الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам маршалла ду нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла нохчийн къам, бусалба нах, элчан уммат, дуьне бахархой. Сийлахь волчу вайн веза воккхачу АллахӀ Дала шен тӀебогӀучу, герга богӀучу нийсоно нисдина, дуьненан, эхартан делкъа къинхетамца долуш, вай хӀара арабаьккхина беза сийлахь АллахӀ Делан герга боьдуш болу некъаца дойла, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца а долуш, делкъа къинхетам долуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара беза АллахӀ Дала вайна хьабелла болу мархийн бутт хьакхаьчча вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Делан къинхетамца маьрша беана хуьлийла вайн. АллахӀ Дала декъал бойла мархийн бутт, АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, бусалба нах, элчан уммат. Кхаба а, даста а могуш-маьрша, хьекъалца, иманца, бусалба динца Дела реза волуш, даггара дог-ойла цӀена а йолуш дуй, Делан дуьхьа дуй, нийят долуш, АллахӀ Дала могуш-маьрша, иманаш чӀагӀлуш, хӀокху дуьнен чохь дуй, Делан къинхетам йоккхуш йолу зама беш болу некъ вай Делан дуьхьа дуй, Дала къобалбеш дуй, маьрша беана хуьлийла хӀара мархийн бутт дуй. Эцу боданара дуй, серлонга долуш, вай нохчийн къам, вай бусалба нах, элчан уммат, иманца, Ӏилманца, Делан некъаца дуй, нислуш дуй, АллахӀ Дала шен къинхетам тӀебоссийна беана хуьлийла хӀара мархийн бутт дуй. Тахана хӀара беза мархийн бутт, иза къинош АллахӀ Дала гечдеш дуй. АллахӀ Дала шен некъаца нисдеш, шен къинхетам тӀебоссош, даздина, даийтина, АллахӀ Делан сийлахь долу дош, Къуръан доссийна дуй, беза мархийн бутт бу хӀара. ХӀокху баттахь дуй, АллахӀ Дала Ӏамалца а дуй, тӀаккха иманца а дуй, ваьш дахарца ваьш лелош, хӀокху бешачу гӀазот некъаца а дуй, Дала совдохуш дуй. И уггар деза вайн делла долу гӀазот дуй, и доккха гӀазотехь нисдина дуй, и доккха гӀазот шен дегӀаца доккхуш долу, иза кхетамца, хьекъалца дуй, иманца дуй, баккъал Делан дуьхьа дирзина долуш дуй. Сийлахь волчу АллахӀ Дала даздина, даийтина, шен Къуръан чохь шен доссийна долу аят, шен дашанца аьлла долу, ас шайн хьалхийццалц хьалхийцалур дац аьлла. Иза доккхачу гӀазотан некъ бу иза эцу аятца дуй. Цундела хӀоранна дуй, ша и хьал хийца а хийцина, Деле а дерзина, вониг дӀа а теттина, диканиг дӀа а эцна, хӀокху дуьнен чу вай беш болу некъ дуй. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, эцу Фатихьа сура чохь дуй, и ихдина сиратал мустакъим бохуш дуй. ХӀора ламаз доӀанца, ламаз дӀахӀоьттина, Деле кхайкхам беш доьхуш ду вай, я АллахӀ Дела, ахь декъалча бинчу нийса новкъа дӀагӀо бохуш дуй. АллахӀ Дала, сийлахь волчу вай АллахӀ Дала, шен герга бохуш, эцу нийса некъа тӀехь чӀагӀдина, и беза доккхачу гӀазот некъа тӀе а даьхна, и дегӀаца хьал хийца а хийцина, Делан дуьхьа дуй, и вон дӀа а теттина, диканца нислуш чекхдолу АллахӀ Дала аьтто бойла вай. И АллахӀ Дала шен герга боьдучу некъаца дуй, шен къинхетам тӀебоссийна, и билгало нисвалар дуй, шен долчу вон дӀадаккха ницкъ тоьинчунна, сигарг узучо сигарг дӀаяьккхинехь, къеркъа молушчо малар дӀадаьккхинехь, къинош леточо къинош дӀадаьккхинехь дуй, шен дегӀаца долу сахташ дуй, вон хӀума дӀадаккха ларийнарг хӀокху баттахь дуй, АллахӀ Дела шен къинхетам тӀебоссалар билгало йолуш дуй. Цуьнца АллахӀ Дала шен некъаца, шен къинхетамца шен некъа тӀехь нисвар билгало йолуш ду и. Цундела хӀокху мархийн баттахь дуй, ледарло ца еш дуй, хӀокху мархийн баттахь дуй, и вон шен дегӀаца дерг дуй, жима а, воккха а дуй, и Ӏилманца, и кхетамца, и хӀун ду хиъна, хӀара мархийн бутт вайн совгӀатана АллахӀ Дала белла болу, иза Делан дуьхьа буй хиъна, нисдала, иманца, дегӀаца вон дӀа а даьккхина, Деле а дирзина, хӀокху дуьнен чохь ихдина сиратал мустакъим аьлла, Делан некъаца чекхдолу АллахӀ Дала аьтто бойла вай. Дала мукъалахь, вай теш ма ду, АллахӀ Делан къинхетамца, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьлла, ИншаАллахӀ, АллахӀ Делан гӀонца, Делан пурбанца, сий ларамца дуй, ваьш даймохк маршонца, хӀокху дуьненан юкъахь ларам болуш дуй, делкъахетамца долуш дуй, барт болуш, бусалба а долуш, нохчий а долуш, хӀара дуьне дахар мел ду, дуьненан масал а долуш, дуьненан, эхартан а АллахӀ Делан къинхетам чекхдолу Дала аьтто бойла вай дуй. ТӀебогӀуш долу марханаш кхаба а, даста а могуш-маьрша кхиэлош дуй. АллахӀ Дала маьрша баийтина хилира беза сийлахь болу мархи бутт дуй. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. Иза мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Дала цхьаьна бу. АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. الله أكبر.